le 1er septembre 2025, Zero Base One ont sorti leur premier album complet, Never Say Never. Non, pas celui-là, mais plutôt celui-ci. Et il faut qu'on en parle. Déjà, premier disclaimer, dans cette vidéo, on va parler de chaque chanson de l'album dans l'ordre décroissant que j'ai établi. Je précise que tu n'es pas obligé d'avoir le même avis que moi. D'ailleurs, je t'encourage fortement à me donner ton classement en commentaire. Deuxième disclaimer, je ne hais ou déteste aucune des chansons classées plus bas dans mon classement. C'est juste que j'en préfère d'autres. De plus, mon avis ne fait pas loi. On n'impose rien à personne. Maintenant qu'on a posé les bases, rentrons dans le vif du sujet. On commence par la chanson numéro 10. Dumb porte très bien son nom parce que j'ai l'impression d'être trop bête pour savoir comment elle marche si bien, alors qu'elle réunit tellement d'éléments différents. Pourquoi le deuxième couplet est si cool alors que l'instru semble avoir été arraché directement des mains des beatmakers de Beyoncé? Dumb, pour moi, est un titre plein de bonnes idées, mais l'exécution ne me convainc pas. Il me fait penser à une version un peu moins audacieuse de Road Movie. Mais c'est possible qu'avec le temps, j'ai la vision. Seulement, à l'heure actuelle, je reste myope. Même si elle sonne comme une berceuse, I Know You Know n'apaise pas mon cœur pour autant, parce qu'elle donne encore plus l'air d'un au revoir que Star Eyes qui la précède dans l'album, que ce soit dans sa mélodie ou dans ses paroles. En tout cas, je trouve que c'est la chanson parfaite pour clôturer l'album, mais comparée aux autres chansons classées plus haut, elle reste sans prise de risque, bien qu'elle rende justice aux voix des membres. Si un remake de High School Musical se prépare en Corée, Slam Dunk est la chanson parfaite à inclure dans la bande originale. Le titre est intense et immersif et il ressemble à s'y méprendre à un chant d'encouragement pour Troy Bolton. Les paroles font directement référence à la trilogie Disney et tout le champ lexical du basket y passe. Le morceau inclut beaucoup de sound design avec des bruits de semelles de chaussures, de dérapages et de ballons de basket qui rebondissent. La partie de Chronook est tout aussi courte qu'elle est impactante. Seule chanson de l'album avec des influences jungle et drum and bass typiques de Zero Base One, Now or Never inclut aussi des éléments typiques du rock japonais. Les paroles nous invitent à vivre dans le présent, ce qui est un peu le message global de l'album. Sérénade sombre et sensuelle, Love Sick Game décrit l'amour comme un jeu de fuis-moi je te suis, suis-moi je te fuis, addictif et incontrôlable. La production est très minimaliste, dans un style R&B contemporain avec beaucoup de moments a cappella pour amplifier ce côté intimiste. C'est le style de chanson idéal pour un chanteur comme Ricky, autant au niveau de la voix qu'en termes de performance. Si je pouvais décrire Goosebumps en 3 mots qui commencent par F, je dirais fun, frais et flirty. Je ne pensais pas qu'on pouvait rendre le mot goose, c'est-à-dire oie en français, aussi mimi. La chanson nous parle des sensations qui viennent avec un premier crush. On a l'impression d'être dans un jeu vidéo avec quelques synthés ici et là, des accords de guitare ponctuels et des violons. Bien qu'il semble fuir les concepts cute comme la peste, privilégiant une image de cool guy, Eugene est parfait pour cette chanson, même s'il faut quand même se l'avouer que le concept va comme un gant à Randy. On arrive à la première sous-unité avec Hanbin, Eugene, Chronook, Kyubin et Matthew. Le message de Extra est simple. Debout. On ne vit qu'une seule fois, alors pourquoi vivre une vie ordinaire? Notre quintette est ultra confiant sur ce morceau mélangeant hip-hop et pop,
avec des guitares qui viennent épicer la chanson, sur une contre-mélodie en béton. Le pré-refrain en piano est absolument divin. Je rejoins et soutiens vivement les gens qui ont la vision sur le jeu d'épaule de Chronic dans cette chanson. Si la combinaison du yearning et 4 divorces plus une bataille pour la garde des enfants avait une bande-son, ce serait Long Way Back. Ricky, Tere, Jiung et Jang Hao se donnent corps et âme sur ce titre de R&B contemporain. Les paroles décrivent une relation qui est au bord du gouffre, mais que seule une des deux personnes essaye de sauver, même si ça lui fait mal. J'imagine très bien les membres la chantant à genoux sous la pluie comme dans un clip des années 90 pour récupérer quelqu'un. La production est très minimaliste au début, avec un piano-voix et des claquements de doigts, et va ensuite s'amplifier au fil de la chanson. Quand on a 4 voix comme celle-ci, il en faut peu pour marquer le coup. Avec son ambiance groovy, aux inspirations Michael Jackson, Iconic est un hymne triomphant pour célébrer les 2 dernières années que Zero Base One et les Zeros ont passées ensemble. Les paroles ressemblent presque aux affirmations qui ont permis au groupe de manifester un début de carrière absolument iconique. Le titre est funky à souhait, avec des éléments de disco et une instrumentation centrée autour de la basse. La chanson semble faite pour la voix de Hanbin qui glisse avec aisance sur les notes les plus aiguës. La dernière fois que j'ai pleuré sur de la dance pop, c'était en écoutant So What de BTS. Ne jetez pas la pierre, voyez-moi comme un petit frère. Wake One est tellement cruel, parce que je ne pourrais pas entendre cette chanson en live, mais en même temps ce n'est pas plus mal, parce qu'il y a moyen que je pleure toutes les larmes de mon corps en plein concert. Les violons viennent tirer les larmes avec cette mélodie à la fois optimiste et mélancolique, et je vois que beaucoup de Zeros comparent cette chanson à Here I Am, et je suis complètement d'accord. On a l'impression de boucler la boucle, finalement. Les paroles et le message sont tout aussi tire-larmes. Même si on se perd de vue, on finira toujours par se retrouver d'une façon ou d'une autre. C'est un message qui peut s'adresser à la fois aux membres entre eux, mais aussi aux Zeros. Pour être honnête, mes attentes étaient très hautes pour ce premier album de Zero Base One, et je ne pense pas être la seule. Avec autant de bangers dans leur discographie, je voulais du lourd et j'en ai eu. Chaque album pour moi a un fil conducteur qui guide l'écoute. Celui de Never Say Never se trouve dans les paroles qui décrivent toutes d'une certaine manière le passé, le présent ou le futur. J'ai encore envie de croire à la possibilité d'avoir Zero Base One parmi nous après janvier 2026, dans une autre agence par exemple, mais je ne m'attends à rien pour autant. L'album nous a donné certains de mes visuels préférés de Zero Base One jusqu'ici, en termes de tenue, de chorégraphie, de scénographie. Mais c'est surtout au niveau vocal qu'on peut constater l'évolution bluffante des membres du groupe. On arrive à la fin de cette vidéo. Si tu l'as aimé, lâche un pouce en l'air, et si tu veux en voir plus de ma part, abonne-toi, et on se retrouve très vite. Bye bye!